Trinta de Dogniassantu duamillaedexesseti, Saludi, beni benius a Noas in Curtzu, allodu is novas de oi, inghitzaus cun sa cronaca, Igresias, GP, piciocu de bintixincu annus, est stetiu processau in sa dì de aiseu e cundannau a otu mesis, est stetiu a pustis torrau a ponni in libertadi, non porit bessì a su noti e non porit lassai sa citadi de Igresias. A custa situatzioni est lòmpiu po nexi de unu sderrobatòriu fatu s'atra dì in Igrèsias, una còpia torrendi a brintai in màchina si nd'est acatada de su birdu segau e de sa màchina amancara unu borsellu, aintru de su borsellu unu portafògliu, crais e documentus. Nd'ant donau sa denùncia a sa politzia E is agentis, a pustis de is indàginis, funt lòmpius a GP. Est stètiu GP etotu a scoviai aundi nc'era fuiau su borsellu, furat invecis in possessu de is atras cosas chi, impari a su borsellu, funt torradas a is propietàrius. Andaus a Carbònia, unu cunvegnu de importu s'at a fai sàburu dus de mes'e iras, s'at a fueddai de svilupu de sa Sardigna in su seminàriu Materiali per una urbanistica sostenibile. S'at a inghitzai a mengianu a is dexi in sa Torre Littoria e s'amministratzioni comunali at a tenni unu rolu de importu Ant a fueddai su sìndigu Paola Massida, s'assessori a s'urbanìstica Luca Caschili e s'assessora a sa cultura Sabrina Sabiu. Su convegnu, patrocinau de su Comunu de Carbònia, biri una filera de ainas de traballu abui nc'ant essi presentis professionistas, studiosus e amministradoris localis. At a aparixai is traballus su giornalista Vito Biolchini. A meigama, a is cuatru e mesu, invecis, s'at a fueddai intra is sìndigus de sa Sardigna, poita si fueddat de su PPR e lei urbanìstica in is citadis istòricas e de fundatzioni. Protagonistas duncas is sìndigus cun Paola Massidda, sìndigu de Carbònia, Maria Itria Fancello, sìndigu de Dorgali, Emilio Gariazzo, sìndigu de Igrèsias, Sean Weller, sìndigu de Porto Torres, Mario Puddu, sìndigu de Assèmini, Ivo Melis, sìndigu de Masainas e presidenti de s'Unioni de is Comunus de su Sulcis, Salvatore Puggioni, sìndigu de Carloforti e Ignazio Locci, sìndigu de Sant'Antiogu. E abarraus in Carbònia, funt aparixendi unu cursu po su cìnema cun sa punna de filmai e promovi su territòriu. Su bandu, chi tenit una scadentza su ses de mes'e idas chi 'enit, at a seletzionai cuindixi pressonis residentis o domiciliadas in Sardigna de un'edadi intre is dexiotu e is corant'annus chi ant a partecipai a su workshop Filmare e comunicare per promuovere e sviluppare il territorio. S'initziativa est promòvia de su Centru Servìtzios Culturalis Carbònia de sa Sociedade Umanitària Fàbrica del Cinema, cun s'agiudu de sa Fondatzioni Sardigna Film Commission, su patrocìniu de su Comunu de Carbònia e s'agiudu de su Sistema Bibliotecàriu Interurbanu de su Sulcis e de sa Coop Progetto Scilla. Su cursu tenit sa punna de donai cussus elementus bonus a cumprendi su mundu de sa produtzioni audiovisiva po su cìnema, sa televisioni e is new media. Po atrus informus si podit cuntatai sa Sociedadi Umanitària. Sa Baronia, po sàburu sexi de mes'e iras su Comunu est aparixendi una gita a Ovodda po Cortes Apertas. Chini bolit pigai parti o sceti po informus podit pregontai a s'Ufìciu Servìtzius Socialis o a s'assessora Debora Rivanu. Carbònia, su Comunu fait scì ca po fai traballus de allàciu ìdricu fognàriu est stètia disposta sa serrada a su tràficu in sa parti in bessida de su piatzali de parchègiu de Viale Arsia. Duncas tràficu veicolari serrau giai de sa dì de aiseu e finas a su dus de mesi de idas, finas a sàburu, de is seti de a mengianu a is cincu de a merì. E custa fiat s'ùrtima noa, a bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexeri si torraus a atobiai crasi. Adiosu.